Al contrario. Resulta lo contrario. Lo contrario. A regala mas asiento. Te kere biaha aki no ta Santa Claus, bo ta na Santa Claus tambe. Pero wel ta. Well, pero mientras tanto cu nos ta en espera di e Dos urnanan cu ultimo falta, nos ta bay conversa cu Rebecca Santos do Nascimento, kende cu ta e persona encarga cu nos media social, nos Facebook page, nos Twitter y nos Instagram. Rebecca, conta nos un tiki con e dia di awe bay paso, aunke cu tur hende ta pendiente di eleccion, tambe nan ta post riba Facebook y asina intercambia cu nos kico ta pasando rond di nan. Sigur cu si, m'a haya hopi bon comentario y e cos great ta cu bo ta sinti bo mes cu bo ta interact, cu bo tin comunicacion cu e pueblo. Y nos a haya hopi great comentario tambe, nos a haya portretnan. Mi por bisa sigur un di e comentarionan cu ultimo cu mi a haya hopi great nan a bisa mi lo siguiente: cu Patrick ta asina leuk cu su cu e ta pone hendenan sinti bo sa pa hari. Asina mes Den e hopi gevoel ora di transmision. Den gevoel cu bo nan ta bisa supuestamente ta laf pa wak e number nan tin pia ta bira un tiki mi tin mas, pero Patrick ta laga nan smile. Su humor ta gewoon laga nan smile. Patrick, Dus ken ta a echt bisa un ko, ja? compliment, Patrick. Danki, danki. Mas Y tu nos vai manda saludos pa sigur. Si, y nos a haya hopi reaccion seguramente tambe di Hulanda, di Corsou, Bonaire, di Merca tambe y un saludos pa nan tur y masha masha danki pa boso sintonia, esey ta sigur cu si, mi por bisa. Tin diferente hende cu ta manda portret durante dia pa asina nos mira kico ta pasando rond di nan? Si, nan manda hopi portret. Nan por wak riba Instagram di nos, manera bisa riba #ATV Decision 2013 y tambe riba nos Facebook, nos tin un par di portret nan hopi leuk pa wak. Nos aparte di portret nan cu ta pasa rond, tambe nos tin e imagen nan di resultado riba nos Facebook page. Correcto, nos tin un album cu ta duna tur e portret nan, dus e imagen di resultado nan nan por bay riba eleccion 2013 y nan por wak nan tur. Esaki mas como nos a comprende cu ta a peticion di televidente nan mes y ATV un dia Esey mas mi a ta cumpli cu haciendo esey. dje ora. Manera cu nan ta bin cu e update, mi ta bezig riba dje. Dus esey ta algo cu nan request y nos a cumpli cu esaki. Sigur cu si. Hopi bon, Rebecca. Mas Kita danki, nos ta sigur futuro. cu asina mes. Nos ta sigur cu si bo tambe ta pendiente ainda, www.g5atv.aw pa asina bo livestream Punt com. .com. Si, correcto. Pa Danki bo com scapa, si. Patrick, nou bo ta pret, no? Oh, aki. Hende moet un chance, no? .com. Patrick, bo kier sigui papia? Mientras tanto, ainda nos a caba di un mensahe di nos amigo di San Antonio, di Merca, ainda David Smith, y nos aña for di Taina Maduro, tambe na Orlando, clava riba un grupo di Rubiano studiante na Merca, tambe hunto pa mira e resultado di eleccion, nan ta raporta na sintonia emisora cu ATV Canal G5. So, era e parti comercial. Danki, Rebecca. Keda nos Nada, back. sigur. Den e shift di graveyard aki na ATV.